Hi friends! Welcome to today's English lesson. The last lesson we learned about the letter I. Today we are going to learn about the letter O. Hoy vamos a aprender acerca de la letra O. Recuerden que tienen un material allí, el cual pueden ir mirando para ver la pronunciación de cada una de las palabras que vamos a ver en esta clase. Vamos allá. This is the letter O. Vamos a ver varios de los sonidos de la letra O. A, O, O, A, O, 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 A, U. Ahora vamos a ver cada sonido con unos ejemplos. A, gun, gun, stop, stop, cluck, cluck, off, off, on, problem, problem, often, often. Excellent. Vamos con el segundo sonido. O, O, short, short, storm, storm, born, born, report, report, sport, sport. Very good. Vamos con el tercer sonido. U, woman, woman, bosom, bosom, wolf, wolf, good, good. Excellent. Ahora vamos con el cuarto sonido. O, O, no, no, both, both, phone, phone, home, home, ago, ago, okay, okay. Muy bien, vamos con el quinto sonido. Mother, mother, love, love, discover, discover, wonderful, wonderful, colors, colors. Muy bien, vamos con el sexto sonido. Word, word, work, work, world, world, worth, worth. Excelente. Ahora vamos con el séptimo sonido. Whose, whose, tomb, tomb, food, food, room, room. Vamos con los últimos dos sonidos. El sonido schwa, muy conocido en el inglés. Official, official, occasionally, occasionally, opposed, opposed, occurred, occurred. Vamos con el último sonido de hoy. Silent O. Este no es un sonido como tal, es una O muda, que no es muy común en el inglés, pero estas palabras sí la tienen. Favorite,
Esta O no se lee. Favorite. Chocolate. Chocolate. Catholic. Catholic. Comfortable. Comfortable. Muy bien. Vamos al siguiente ejercicio y es ver una frase completa para estudiar cada uno de estos sonidos. Recuerden, yo digo la frase 2 veces y ustedes la repiten después de mí. I'd gone to stop the clock, which had a problem. I'd gone to stop the clock, which had a problem. Repeat after me. Very good. Vamos con el segundo sonido. O. The short storm forced me to sort out support and then order a report. The short storm forced me to sort out support and then order a report. Excellent. Vamos con la siguiente. Oh. Oh, no, we both phoned home ages ago. No, we both phoned home ages ago. Muy bien, sigue así. Vamos con la siguiente. My mother and I love to discover wonderful colors. My mother and I love to discover wonderful colors. Excellent. Vamos con las siguientes frases. The next sound is The world needs to work with words. The world needs to work with words. Very good. The next sound. Ooh. Ooh. Whose tomb is next to the food room? Whose tomb is next to the food room? Perfect. The next sound, the She is a good woman. She is a good woman. Perfect. The next sound, the schwa sound. The official occasionally opposed what occurred. The official occasionally opposed what occurred. Very good. And the last one is the silent O. This room is comfortable and it has my favorite chocolate. This room is comfortable and it has my favorite chocolate. Excelente. Repasemos. A, O, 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 U, U, O, O, Muy bien, vamos a la frase. Open, el número 3. Open and observe our ornamental oblong, organic orange. Open and observe our ornamental oblong, organic orange. Open and observe our ornamental oblong, organic orange. Muy bien. Hemos aprendido acerca de los sonidos de la O. En próximos videos vamos a profundizar un poco más acerca de estos sonidos. Por ahora, espero que ustedes puedan repetir este video, escucharlo varias veces y practicar la pronunciación de estos sonidos.
Nos vemos en el próximo video para ver la última vocal, la letra U.